tikiya, tikiya, tikiya o bwkhani, tikiya, tikiya o mokol. Tikiya, tikiya o bwkhani, tikiya, tikiya o mokol. Hinkhe bahai tongbai khajani mare tei kiching song kha khe norok bo jotono kaham kwrwngno tongna hwnwi. Hinkhe ang tini haino hai tei kaisa norokni bagwi Kokborok official music video no twiwi explain khainani thangwi tongo. Norok in video no puilani simi paithak jora nai tongdi tei kaham khe sawi malaini chwng. O Kokborok official music video khaitani bo sabo sabo help khaikha eba khe sabo sabo chubakha aborokno bo chwng. Tai o Kokborok official music video buphuru release khaijaknai eba khe chwng bo channel o nugwi mannai aborokno bo chwng in video ni bisingtwi bebakno kaham khe sawi malainai. Norok nai tongdi puilani simi paithak jora. Phaidi hinkhe chwng puilano sai malainai casting o sabo sabo tong. Casting o tongo Subhajit tai Sorgosri. Phaidi hinkhe tabuk sai malaino singer eba khorang rwnai sabo sabo. Singer eba khorang rwnai wngkha Prohor tai Sorgosri. Phaidi hinkhe tabuk sai malaino music o sabo tong, music o tongo Swkang Debbarma. Phaidi hinkhe tabuk sai malaino camera o sabo tong, camera o bo Swkang Debbarma no. Phaidi hinkhe tabuk sai malaino direction o sabo tong, direction o bo chini Da Swkang no. Phaidi hinkhe tabuk sai malaino lyrics o sabo tong, lyrics o bo chini Da Swkang no. Phaidi hinkhe tabuk sai malaino compose o sabo tong, compose o bo chini Da Swkang no. Hinkhe bayapsong norok in video ni bisingtwi kaham kheno sawi no mankha o Kokborok official music video khaitani o sabo sabo help khaikha eba khe sabo sabo chubakha aborok norok in video ni bisingtwi kaham kheno sawi mankha. Hinkhe bayapsong phaidi chwng tabuk sai malaino in Kokborok official music video bo channel ni bisingtwi chwng nugwi mannai eba khe bo channel o release khaijaknai. In Kokborok official music video no chwng nugwi mannai Da Prohor YouTube channel o. Phaidi hinkhe tabuk sai malaino buphuru release khaijaknai eba khe chwng buphuru nugwi mannai. In Kokborok official music video no chwng nugwi mannai 8 December 2022 o. Hinkhe bayapsong norok jodi kebo tabuk phano o Kokborok official music video ni teaser eba trailer rokno nukya kwrwng wngwi tongkha hinkhe ang ani video ni description o link riwi rinai, norok yang twi phano thangwi nai mano. Hinkhe bayapsong video no nugwi bahai nangjakha comment box o comment khai sadi, tai video no nugwi chajagwi tongo hinkhe video no like khaidi tai norokni logi rok bai share khaidi. Hinkhe bayapsong norok jodi kebo tabuk phano ani o channel o kwtal phai tongo hinkhe subscribe khaiya kho hinkhe please tabukno subscribe khaiwi ganani bell icon no sinwi all o press khai nadi. Tamni hinkhe ang jephuru kwtal kwtal video upload khaio aphuru no jotoni sai swkang norokni orono notification sogwina bagwi. Hinkhe bayapsong video tini ni bagwi aswkno, haino hai malai phini norok bai kwtal update ni bisingtwi.